tikulandireni ndi mmawa wabwino ndi mmawa walachiwiri pa 17 December chaka chino cha 2025 tili kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress. Mutha kuona makakanga kumbuyo kwangaku kuti ayi tilidi ku likulu kwenikweni kwa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Dzina langa ndine Alex Banda. Tili kuno tikufuna tukupatsireni tsatane wa zomwe zitalankhulidwe malo ano. Kuno kukhale kukubwera mlembi wankulu wa chipani chimenechi cha MCP a Richard Chimwendo Banda. Abanda akhale akufika malo awa kutsogoloku pomwe alankhulepo nkhani ziwiri zitatu zokhudzana ndi violence mdziko muno kapenatu ziwawa zomwe zikuchitika mdziko muno komanso zina zomwe zingathe kubuka kamba kolankhula mosa satira kapena kulankhula mosa wona kuti tikulankhula chani makamaka kwa atsogoleri azipani komanso atsogoleri ena maudindo osiyanasiyana. Zonsezi tikukamba kuti zitha kukolezera ziwawa pomwe dziko lino likupita ku chisankho. Ndiye china chomwe tabwerera pano tikumvetsedwa kuti chipani chimenechi cha Malawi Congress chifuna chilankhuleponso zina zomwe zikuyankhulidwa mu nyumba ya malamulo ndi zipani zotsutsa maka kuti chipani chimenechi cha Malawi Congress chikufuna kudzabera chisankho chapatatu chomwe chichitike chaka chamawa pa 16 September chaka chimene cha 2025. Ndiye pano a Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi akhale akufika malo awa kudzalankhula pa nkhani zimene zokhudza ziwawa komanso nkhani zina zokhudzana ndi kubera kwa mavoti komwe zipani zina ndi andale akupenekera kuti zimenezi zitha ndithu kuchitika mdziko muno. Kuno tili ndi mtolankhani wathu Imon Piringu yemwe wakhala akuyenda ndithu kupita malo osiyanasiyana komwe kunali ziwawa komanso wakhala akupitako ku nyumba ya malamulo komwe zimenezi zakhala zikuchitika. Choyamba Imon, mmawa bwino. Alex. Ndi mangu wafotokozera omwe akutionera pa Zodiac Online komanso pa television ndena omwe akumvetsera pa wireless pathu kuti kunjaku kumachitika zinthu zaziwawa, kunjaku kukulankhulidwa mawu. Pano kubwera kwathu nkuti posachedwa pompa phungu wa chipani cha DPP kumulanje pale Victor Musowa. Yes, anachititsa msonkhano umene amwanavekha anachita ku Blantyre kundilande komwe tinamva mawu omwe amapenekera kuti akhoza kuyambitsa ziwawa. Mwina unatsatira iwe monga mtolankhani nkhani imene ija kodi zinaenda bwanji? Mmene wafotokozera kunali msonkhano wa chipani cha DPP kumene kundi kundilande ku Blantyre. Pali mavidiyo kapena makanema amene akuzungulira ma social media kapena ma Facebook umu amene akuonetsa Musowa akuyankhula mawu nena kuti aliyense amene anga chule mawu aja achipani cha oti kwacha sokani ya chipani cha MCP mwina adzichitidwa zina ndi zina sana nene muno bwino kuti azitani zomwe sizinasangalatsa akuluakulu amene wa chipani cha MCP. Ndi chifukwa chake tabwera pano atiitana kuti mwina ayankhulepo kwa mtundu wa Malawi mwina pofuna kudzudzula kwakukulu akuti afuna adzudzule zimene Musowa anayankhula. Ndiye ndi zimene tabwerera pano kwakukulukulu. Ndisanakuitane pano ndimanena kuti pakhala kuchitika ziwawa wachitako unapitako malo angapo komwe kumachitika zionetsero kunali ndithu so zinthu zonga zoti zitha kuyambitsaso mpungwepungwe mdziko muno. Munayankhula ndi akatswiri akuti chani pa nkhani zokhudza ziwawa pomwe tikuyandikira ku chisankho cha 2025? Akatswiri andale akumachenjeza kwakukulukulu akuchenjeza kuti ngati ziwawa zimene zikuoneka pandale sizikonzedwa pano chifukwa ambiri amene akuchita ziwawa zimenezi zikukhudza achinyamata. Ngati ziwawa zimenezi sizikonzedwa tsiku la lero kapena chaka chino tikamayandikira chisankho ndiye kuti kuli ngozi kutsogoloko. Makamaka kaonetsetsa ndiye kuti tikhala ngati tikudulira na malire azipani. Tinaonapo ku Blantyre kuja ena kugendedwa adindo kubwera kulilongwe kuno azikwanja anyamata pa nkhani ya zionetsero kuona kumpoto ndi zina. So akumachenjeza onena kuti ngati ziwawa zimenezi ziyang'aniridwe osakonzedwa ndi adindo azipani makamaka atsogolereni ena azipaniwo ndiye kuti tili pa ngozi yayikulu pamene tikuona chitsogolo kuti tikupita ku chisankho cha 2025. Ndiye mawu akulu akuchenjeza kuti tikonzeretu pano zimenezi zisanayipiretu.
chabwino kubwera kwathu pano si zodabwitsa kwenikweni chifukwa miyezi ingapo yapitayo chipani chimenechi cha MCP chinabweranso pano kudzadzudzula mawu a phungu wina yemwenso anayi governor kumachinga iyo wakhalako kumachinga tati tambasulire tikudziwa nkhani ili kubwalo komabe kungofuna kudusa momwe tikudziwa kale kamena zomwe tinaulutsa pano ndi zona akuluakulu omwewa motsogozedwa ndi Jessica Bwira mlembi wamkulu anabweradi malo ake omwe anonso kudzadzudzula zimene anayankhula phungu wa chipani cha DPP kumeneku ndi pakati ku machinga amene wandi Daudi Chikwanje amene anayankhulapo nthawi imene anauza msonkhano kumudzi wina ku machinga zanga zomwezi kuwauza kuti ayi amene avale salu ya kapena avale t-shirt ya MCP thana 9 ndiye sizinasangalatsi mpaka nkhani ija inapita ku bwalo la milandu imene afotokozera kumene pakanali pano Daudi Chikwanje akumapita umakaonekera kuti mwina nkhani yonse ithe bwino chabwino koma chachikulu nkuti pomwe tikuyandikira chisankho cha 2025 cha mtsogoleri phungu komanso kansala chachikulu chomwe chikufunika kuti adindo azindikire amipingo komanso tu ena omwe ali ndi owatsatira makamaka azipani kuti nkofuna mchingereza mati to exercise caution especially on what they say zomwe akulankhula nzofunika kamene akuyenera kuzindikira kuti zitha kumanga kapena kupasula pa nthawi ino ndiye sizokhazo ayi komanso kuno komwe tabwera ku likulu la Malawi Congress mu mzinda uno wa Lilongwe kutinso chipani chimenechi chiyankhepo chitonzo chomwe chili kunjaku kuti chipani chimenechi chikufuna kudzabera chisankho cha 2025 nkhani imene siya chilendo takhala tikuyimva madera osiyanasiyana magawo osiyanasiyana mwina tango tipatsani chithunzithunzi zakhala zikulankhulidwa zimenezi nyumba ya malamulo ndi malo ena nkhani imeneyi ndi nkhani yayikulu kwambiri pakanali pano mdziko lino nkhani ya chisankho imene pali ma allegations amene anthu ena magulu ena a anthu makamaka mbali yotsutsa boma akuloza chala chipani cha Malawi Congress kuti chikugwirizana malinga ndi ma allegations akuti chikugwirizana ndi bungwe lija la zisankho komanso NLB kuti yasokoneze zinthu zina ndi zina nkhani yayikulu ya smartmatic ma devices amene anabweretsa kuno zipangizo zofuna kugwiritsa ntchito ndi imene yavuta kwambiri dzuloli zipani zina zikuti zikulikirabe meki yonjezere chipani chikuti yayi nthawi yatha ndalama zimene zofuna zigwire ntchito zimenezo titathandizeni anthu amene ali ndi njala pakana pano koma kwakukulu imene afotokozera nkhani imene yavuta mdziko linoli ndiyokhudzana ndi ma allegations onena kuti chipani cha MCP chifuna chibere ndiye tikuyembekezeradi kuti mwina akuluakulu amenewa ayankhepo pa nkhani imeneyi kuti mwina apereke position yawo pa nkhani imeneyi kuti ali mbali iti iwowa ndithutu chabwino pali zimenezi komanso tikumva kuti aphungu nthawi yake ndithu anapita mpaka na ku warehouse ya NFRA kuti akaone kumeneko kuti ayi mwina nthambi yolemba nkaundula anthu nzika za dziko lino akutenga nawo gawo limeneli zinthu ziri zikukhanga zikungolumikizana chifukwa panalinso nthawi yake munapita ndithu kukachita government demonstrations omwe amagwirizananso ndi nkhani zomwe magulu osiyanasiyana naona sidedi zipani zotsutsa zinatuluka kuti yayi meki mwina ichotse makinawa meki ikonze izi nkumalozabe chala ku chipani cha Malawi Congress tinaona podi ponse chedwa apa nkhani imeneyi akuluakulu azipani zotsutsa boma atapita ku malo osungira katundu a NFRA kuno ku Lilongwe kumeneku anakapeza kuti akuluakulu a NLB ndi ogwira ntchito ena akukonza ma national ID malinga ndiwo so nkhani imene inavuta ku nyumba ya malamulo mpaka na zinapezeka kuti George Chaponda amene ali mtsogoleri wa nyumbayi makamaka mbali yotsutsa anauzidwa kuti abweretse umboni sabata yatha kuti apatsa 48 hours 2 days koma no 48 hours ija yatha Chaponda kunena kuti ya ine umboni umene ndinawo tonse tipite ku warehouse tikaone osati kuti ine ndikutenge warehouse ndibwere nayo kuno malinga ndiwo akumatero so nkhani imene yavutadi kwambiri ndi imene ikufunika kuilongosola bwinobwino tikuyembekezanso mwina ayankhulapo kuti ngati akudziwa podi kalikonse chifukwa zonse zikuchitikazi akumalozabe chipani cha Malawi Congress kuti ndi chomwe chikukonza unanenapo kulumikiza nkhani izi ndizi zonsezi otsutsa boma akumalozabe chipanichi kuti mwina nchimene chikukolezera moto umene ulipo pano mdziko lino
Okay. Uyu ndi nzanga Imon Vilingu tikutambasula zomwe zingathe kukambidwa mauno kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress mu mzinda uno wa Lilongwe. Pali nkhani zingapo zomwe zatumphuka. Yoyamba ndiyokhudzana ndi zipolowe zomwe zikuchitika mdziko muno komanso zitha kubuka momwe akuluakulu makazi pani akulankhulira, komanso pali nkhani yomwe yakhala ikukambidwa yokhudzana ndi kuti chipani cha Malawi Congress chikufuna chibere chisankho chomwe chili posachedwapa miyezi yochepa chabe. Zonsezo nzanga Imon zitambasuliridwe pano. Tikunena kuti zionetsero zina zikumapenekeranso nkhani yonga yomweyi kuti bwanji mkulu wa nthambi ya NRB achoke, bwanji mkulu wa meki nayenso achoke, nde pano mwina nkofunika kuti chipanichi chithilepo mlomo pa nkhani imeneyi. Nkofunika chifukwa chonena kuti zipani zonse zotsutsa boma makamaka zikuluzikulu zimene tikudziwa DPP, Afford, UTM, PP zonse zakhala zikubwera pamodzi nkumayankhula kuti mwina akuluakulu amene achoke, koma akuluakulu wanso anamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti sakuchoka, komano timve position ya chipani cha MCP kuti ndi chotani. Komabe mbuyo makhala kuyankhula kuti iwowa chilichonse chimene chikuchitika chikuyenda bwino, akuti so even kalembera amene wachitika wayendanso bwino, so timva tiyafunse so ndikuona kali nkhani ya ngoti ziyetu osamachita zionetsero onse amalankhula monga ngati modzudzula angoti zipano ndikuti zikuyenda bwino tikapena tipenekera tangopenekera yoncho chifukwa panopa chimene akuchita tsopano nchoti akupempha kwambiri meki iwonjezere nthawi, so it means kuti akuonabe kuti zikuyenda bwino, tikaona mongo penekera chabe mwina yes mongo kaniki. Ndikuona kuti kutsogolo kwathuku zitopotopo zikuchitika. Ndaonanso a Jessica Bwira mwina tingokambapo za ena mwa akuluakulu omwe waona pamalo ano. Ndaona poyambirira ndaona a Jessica Bwira benafotokozera kanthawi kena ndaona Deus Gumba akudutsa akulowera chakuseriku sitikudziwa kuti akhala nawo pa msonkhano apo poti leronso ndi tsiku loti aphungu akumana pa nyumba ya malamulo ndi pafupi. Ndi Richard Chimwedo Banda mwini msonkhano mwini chipanichi amene ali ngati mlembi akhalenso pano ndi amene taona akuluakulu amene afike pano kupabweranso otsatira chipanichi awiri atatu alinso malo ano. Ndikuona amayi ngakhale atola nkhanibe alipo ochuluka, abwera ochuluka ndithu anyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana. Zonsezi tikhale tikupatsirani ndithu ndi email yonse pano pa Zodiac, tili pa online pa Facebook page pathu, komanso tikhale tikuulutsa zonsezi pangane mawu athu wa Zodiac, tikhalenso tikubenthulako zina zomwe zichitike kuno pa wireless yathu ya Zodiac Radio. Tidakali kuno ku likulu la Malawi Congress mu mzinda wa Lilongwe komwe tikuona akuluakulu achipani osiyanasiyana. A Jessica Bwira akuthamangathamanga apa, tikuona akuluakulu akubweretsa makina apa a laptop, ndiye kuti tili chiyembekezo kuti zomwe afuna kulankhulazo zituluke mmenemo. Nawo atola nkhani omwe ali kuno aliyense ali tcheru ndi zipangizo zake kuti aulutse zomwe zichitike kuno, koma ife tili live pano sitipsatira tibweretse chilichonse chomwe chikambidwe kuno, komanso timafuna tikukumbutseni kuti zonse zomwe zikukambidwa pano si maganizo athu ngati Zodiac, ndi maganizo a chipani chimenechi cha Malawi Congress chomwe chikuchititsa msonkhano lero lachiwiri kuno ku Lilongwe. Posachedwapo mpaso kukhale akuluakulu amenewa akulowera monga momwe nzanga Imon amafotokozera ku nyumba ya malamulo komwe nkhani ngati zimenezi nazo zikumamanga nthenje. Kuno kunakhala ku mpingo bwezi tikuti anthu ali mu vestere kapena mkachipinda komata komwe amaombana kaye mitu asanabwere kudzabenthula zomwe akonzazo, koma mu nyengo iliyonse tikhale pano ndithu tikupita live kapena tikuyamba kukupatsirani zomwe akuluakulu asanu omwe akhale kutsogolo kwa mipando yomwe ili kutsogoloyi akhale akufotokoza. Ndipo Imon mwinanso pano pomwe tikupita ku nyengo ya Christmas mwina nkukhala kuti chipanichi chilinso ndi mawu kwa awiri atatu kapena mwina tikhale tikuona misonkhano kuphophoka chifukwa tu miyezi ndayangotsala miyezi yandikira tikuyembekezeranso mwina kuti uthenga wa Christmas pano upite kwa Malawi makamakaso otsatira chipani chimenechi, komanso mwina si uthenga okhawo ngowafunira zabwino, komanso mwina kuwapempha kuti pamene akuchita zinthu zawo
akuyang'ana kutsogoloko kuti nawonso kuti azathe kuponya nawo voti akhale osamala nyengo imene timaona kumachuluka ngozi ndi zina zoti tikuyembekezera mwina akuluakulu ayankhulepo kuti kwatsala sabata imodzi kapena imodzi ndi theka mwina zazikulu zimene tingamve pano koma kwakulukulu takumbutse amene akutitsatira kuti akufuna kudzudzula zimene tamva ife kuno akufuna kudzudzula mawu amene akuyankhulidwa pandale maka amene anayankhula Victor Musowa aja ku Blantyre pankhani ya mwina otsatira chipani ichi kuti akamachita kwacha kumeneko adzichitidwa zina ndi zina sananene kuti azitani koma anangoti muzichita zija m'madziwa komano mawuwo obwera mophimba choncho ndekuti akupereka mantha mpakana nchifukwa chake tikuona akuluakulu achipani chimenechi akuti mpakana iyayi tibwere pano tidzudzule zimenezi dzololi mneneri wa chipani cha Jessica Bwira anayankhula kwa atolankhani kudzudzula mawu amene waso anadzudzula iwo ngati pa position yawo ngati mneneri koma kwakukulu ananenanso anatsindika kuti mawu amenewa ndobweretsa mantha kwa Amalawi zomwe akuti pamene tikuyandikira chisankho ndi tension kapena ndi mmene mpungwepungwe ulili mdziko lino pandale zikuoneka kuti zitha kukolezeranso zimenezo so kwakukulu akufuna adzudzule komanso mwina sitikudziwa mwina awapemphe kuti achite zina sitikudziwa kuti achite motani ndithu koma zonse timvere akuluakulu akabwera kutsogoloko chachikulukulu nkuti mdziko muno mukhale umodzi ndipo chitamvanso masiku angapo apitawo bungwe la National Peace and Unity likulankhulaponso kufunika kuti zipani zosiyanasiyana komabe akhala akukamba tamva Bishop Mary Nkosi akukamba iye itane akuluakulu alembi achipani abwere pamodzi tikambirane za umodzi komanso kuti ziwawa zisachitike koma sitikuona chilichonse chikuchitika komabe ndi chiyembekezo chathu kuti zimenezi zikhale zikukambidwa akuluakulu azipani amenewa akhala akubwera pamodzi tikumvanso za ma integrity platforms mabungwe osiyanasiyana omwe saboma akuti akufuna akonze upo kuti uthandizirepo kulimbikitsa bata ndi mtendere komanso kuti chisankho chathu chichitike mwabata ndi mtendere komabe zimenezo sizinachitike ndi chiyembekezo chathu mwina kufunika kuti mabungwe ngati amenewa National Peace and Unity mwakhala mukulankhula nawo atolankhani mwakhala mukulembapo akunena kuti tikumana koma sizikuchitika kuchedwa kumeneku ndi nthawi yomwe tili nayo pafupi kuchisankho sizikupereka chilimbikitso kuchedwa kumeneku sikukupereka di chilimbikitso kwa Amalawi makamaka amene akutsata bwino ndale za Malawi chifukwa anthu ena ndi chidwi yochita nawo ndale koma akumachita mantha zionetsero kulephereka mwina akafuna kupita ku misonkhano kuopsezedwa so kuchingidwa njira amafunika kunena kuti akuluakulu amenewa achite machawi akumane ndi muguloso okhudzidwa pa nkhani za ndale cholinga chotena kuti mwina akambirane kuti ziwawa zomwe zikuoneka pandale zithe kapena zisakhalepo sitinaone podi kwenikweni akuluakulu atanena kuti takumana angonena kuti tikumana nawo zayankhulidwa kangapo konse kwa miyezi ingapo tsopano poyamba manena kuti akumana ndi azipani kenako akumana ndi achinyamata koma sitinamvepo kuti akumana akambirana ndipo asayinirana mwina zina zake koma sitikuona kuti mwina kapena mwina akukonza kuti mwina January kapena koma tione poti nthawi ikanalipo chifukwa tikangoona September ndipo mpano ndilineponso pano ndaonapo ajini sendeza afikanso malo awo afikanso ndipo mwina ndamodzi mwa amene akhale nawo malo awo amene wapaja ndi nduna soyona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito ndiye mwina akhale nawo malo awo tikuona akuluakulu osiyanasiyana akufika ndithu atavala makaka amenewa mipandonso ikuonjezeredwa ndiye kuti pakhale mipando isanu pano wina wachisanu chimodzi ndithutu akuluakulu waso akubwera kuti mwina fotokoze zimene akuonza kwa mtundu wa Malawi Alex zikumwambira imoni kuti unabwera pano zikumwambira akhale akulankhula ndi atolankhani omwe asonkhana malo ano mundilole kuti mu mphindi zochepazi ndikhale ndi kupereka kwa yemwe atatsogolere mwambo umenewo Jesse Kabwira. Good morning, everyone. I would like to start off by apologizing for the delays, but we are ready to take off now. And without much ado, I will be giving the welcome remarks. Let me ask for a prayer, and I think it's Honorable Mulo who has been identified to give us a prayer.
titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Atate Mulungu wachifundo amene muli kumwamba. Zikomo kwambiri chifukwa cha mawa wabwino. Zikomo kwambiri chifukwa cha meeting imene ili pakati pathu. Choyambilira Yehova tikupemphani kuti mupereke nzeru zaluntha kwa mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Dr. Lazarus Makikathe Chakwera, kuti akhale ndi nzeru zaluntha kwambiri zoti akapitilize kuchitira zabwino ndi kuyendetsa dziko lino kupita chitsogolo. Pale mtsiku la lero mawa pano tikuwapereka azakazi anu amene ali kutsogolo kuno. Wolemekezeka a Secretary General athu, Honorable Richard Chimwendo Banda amene ali pano, a PS ndi akulu onse achipani amene ali patsogolo, amene ali ndi nkhani yayikulu imene ali kufuna kufotokozera mtundu wa dziko lino. Chimene tikuima pano Yehova akupempha kwa inu ndiye kutsanulira nzeru mkati mwawo kuti zimene akakambirane pano, zimene tikakambirane pano ndi zimene akauze mtundu wa dziko lino lero zikakhale zomanga dziko lino ndi zopititsa Malawi patsogolo. Tikupempheranso nzeru zapadera kuti mukazipereke kwa anzathu wolemba nkhani, kuti zimene akalembe zikakhale zokhazo zimene zili zomangirira ndi zopititsa dziko lino patsogolo. Yehova kakuleni ife tikachepe chifukwa cha dzina loti Yesu tipemphera. Amen. Ndikulandireni ku msonkhano umene Malawi Congress Party motsogozedwa ndi President wathu Dr. Lazarus Makikathe Chakwera akuitanani pano. Amene akhala akutiyankhula ndi Secretary General athu, ndipo tayamba mochedwa ndi ngolongosola kuti pa panel pathu amene adzitiyankhulira ndi Secretary General Honorable Chimwendo Banda MP. Akhalanso pamodzi ndi Organizing Secretary Honorable Gumba, Minister wa Local. Nde tiliso nda Minister Gender amene akhala akuyankhula nawo kuyimiraso chipani. Mukaona patsogolo pa Regional Governor ali pano, tatuluka tonse panel imene mukuona patsogolo apa ikuyimira nthambi zosiyana-siyana za Malawi Congress Party. Chifukwa choti nkhani ndiyofunika kwambiri, ine ndisakuthereni nthawi. Ningokuyamikani kuti mwatiyembekeza ngakhale nthawi inakhala ngati yativutirapo. Koma chifukwa cha chikondi chanu choti muthe kutenga nkhani kwa Malawi ndiye kuyamikeni a media. Thank you kwambiri, patience yanu yaonetsa commitment yanu pa ntchito imene mmagwira. Nde Honorable Secretary General, ndinene kuti over to you, tiyeni tiyambepo. The National Organizing Secretary of Malawi Congress, Honorable Deus Kumbabanda, who is also Minister of Lands. The National Director of Women, Honorable Jeannie Mona Wauza Sendeza, who is also Minister of Gender. The Second Deputy Secretary General of Malawi Congress Party, Honorable Chizi Mkandawire, who is also Minister of Youth. The Regional Chair, Central Region, Honorable Patrick Zebron Chirondora. The Regional Chair, Mai Wende Nalumo. The Publicity Secretary, Malawi Congress Party, Dr. Jesse Kabwira. All NEC members present here, regional members present here. Let me, in a special way, recognize the media. Thank you for coming at the invitation at short notice. We've seen you coming in large numbers. Ladies and gentlemen, welcome to Malawi Congress Party headquarters, a historical building built by the former head of state, Dr. Hastings Kamsi Banda. We are always grateful to his leadership that gave us an opportunity to have a very spacious office like this one. To begin with, as Malawi Congress Party, first of all, we would like to thank His Excellency Dr. Lazarus Makikathe Chakwera for taking time to address the nation during the lean season, where we know that most of Malawians have been affected by hunger and its several challenges. In his address, the President of the nation highlighted quite a number of solutions that his government is giving to the nation. We're grateful for the support that His Excellency Dr. Lazarus Makikathe Chakwera is giving to the nation. Secondly, as a party,
would like to sympathize with those that have been affected by Cyclone Chido. By yesterday, Dodma did announce that we have lost 2 lives. We condole those families. And secondly, we also know that property has been lost across the nation. But we are grateful for His Excellency Dr. Chakwera's government, because so far we know that government machinery is on the ground to make sure that we support our colleagues that have been affected by Cyclone Chido. Having said that, this press conference has been called for a number of reasons, but the first one is mainly to condemn violence which has been perpetrated by the Democratic Progressive Party. We have noted with great sadness an increase in the number of DPP officials who are publicly and expressing words of inciting violence towards Malawi Congress Party members. Recently, it is the DPP's NEC member of Parliament, a member of Parliament, Honorable Victor Musowa, a member of Mulanje Bale, who took to the podium in Indirande and incited the following. First, he said, beat or chase MCP supporters in Indirande. Secondly, he said, prevent MCP supporters and officials from holding any political events or activities in that particular area. This is coming just 2 months after our member was killed in Indirande. This is also coming after the Minister of Information, Honorable Moses Kunkuyu, was chased by DPP supporters in Indirande. And yet alone, this is also coming after a very few months when another member of DPP, a member of Parliament, Honorable Chikwanje, who publicly incited that members of Malawi Congress Party should be banned if they are found putting on MCP regalia. We wish to remind the nation that MCP official was killed and nothing happened up to this date. We have waited for the police to trace those who killed our member in Indirande, who was our chairman in the youth department, and up to now, nothing has happened. And we therefore feel that the Malawi Police Services should do everything possible to trace these people that killed our member in Indirande. Malawians have always known that DPP does not represent anything democratic, let alone progressive. It is a party that believes and engages in criminal and undemocratic means to get political power. However, what we are witnessing is the lowest of the low, even in the low standards of DPP. DPP is so corrupted by political violence and the tribe and regional politics that its own senior members are openly advocating these heinous actions in the public. We have always known that the DPP is led by individuals who are so desperate for power. They do not have the patience to play their politics within the law. We know that their desperation is growing day by day as we get closer to 2025 general elections, because they realize that Malawians have no appetite to hand them the reins of power once again. We call upon all Malawians of goodwill, political, religious, tradition, and the civil society to strongly condemn and stop the DPP from continuing on its own criminal enterprise. DPP must be reminded that Malawi is a constitutional democracy. Malawians voted for multi-party democracy, and therefore all members, all Malawians have the right to join any political party they want in the country. We will also call upon law enforcement agencies to deal decisively within these illegal activities perpetrated by DPP. We believe that the Malawi Police Services and other law enforcing agencies have everything else that they can do to stop people of this nature. Let me also take advantage of this to remind DPP that Malawi Congress Party, as a party, we have our own means of protecting our members. And as Secretary General of the party, I have instructed my members to make sure that they guard our fellow supporters. I have instructed the Director of Youth to make sure that no member of Malawi Congress Party is intimidated at any rally. And I've also told Malawi Congress Party members to hold any political rally anywhere else, including at Goliath, Mulanje, or Indirande.
And the DPP should know that the Malawi Congress Party is not intimidated by its voice. I would like to call the general public, and I would like to call the civil society and the church not to selectively condemn violence. This is the third time or fourth time that the DPP has said this in public, and no one condemns them openly. I must commend one civil society organization which has called for the police to take action. And I must indeed commend them, because most of them choose to be selective, including the media, in the way as far as they report about violence being reported or being done and perpetrated by DPP. A few days ago, just aside this issue of violence, we were very surprised and shocked with the shameful acts of DPP members of parliament who went to Kanengo, and when they went to Kanengo, they went to NRB offices, well-known warehouses, which have been visited by donors, journalists, Malawians of goodwill, to see how NRB is working. They went there and portrayed as if NRB is doing sinister motives. It is the tendency of DPP to blame public institutions and accuse them of rigging elections, when in a nutshell, they want to hide the evil deeds they are doing in the background. In 2014, DPP went out there and condemned the PP's government that they're the ones stealing or rigging elections. But at the end of the day, it was DPP with had sinister motives. DPP should be ashamed that they went there and only found members, only found NRB officials working. Their gates were opened. That's why they had easy access to the services of NRB. In Parliament, they were quizzed and asked whether they had any evidence of rigging, any linkages with the Malawi Congress Party. Surprisingly and shamefully, the DPP leader of opposition in Parliament failed to produce even evidence. And even in Parliament, the members kept on asking us to leave the matter. We are addressing this matter just to tell Malawians out there that the DPP is always blaming institutions after realizing that they can't win these coming generations in 2025. As I speak, Malawians are committed and ready to vote Dr. Lazarus Makafe Chakwera back in 2025. As we speak, Malawians understand the challenges this country has faced, and Malawians are also understanding what Dr. Chakwera's government is doing across the country. Malawians are happy with the solutions that Dr. Chakwera is bringing in this government and the development agenda that he's pursuing in the country. Machidule, amaenda abamu. Choyamba, tafuna kutokoza kwambiri a president atiko lino la Malawi. Amene anayankula kumtundu wa Malawi masiku angapo apitawo. Mkuyankula kwawo, a president anayankulako zazimene boma lawo likuchita kuthana ni mavuto amene akudza atiko la Malawi, kuphatikizapo nkhani ya njala. Monga mukudziwa kuti munyengo ino njala imakhala kulirapo. Koma ndondomeko zawo, a president akazikitsa ndondomeko zokuti Malawi athandizidwe mu nthawi ya njala. Ife ngati chipani cholamula tikwathokoza president pa ntchito imeneyi. Chachiwiri, tinafunitsitsanso kuti tikudzike kwambiri ndi anzathu amene kubwera kwa mphepo ya chido yaononga kale miyoyo iwiri ya Malawi, komanso chuma chochuluka kuphatikizapo masukulu ndi nyumba zimene zaonongeka. Koma tikuthokoza kwambiri a president chifukwa ayikakale ndondomeko zonena kuti anthu amene akhudzikawo athandizidwe. Mwa ichi tigwira nawo dzanja president kuti ntchito zimenezi ziyende bwino. Koposaposa mkumano wathu watolankhani mmawa uno ndofuna kudzudzula mchitidwe woyipa wonyasa pamene achipani cha DPP akupitiriza kuonetsera. Posakhalitsa membala wawo wamkulu wa chipani chawo amenenso ali phungu wa nyumba ya malamulo, a Victor Musowa, anayankhula kundilandi kunena kuti mamembala onse a chipani cha Malawi Congress Party asapangitsenso msonkhano kundilandi, komanso anamema anthu akundilandi
nkuwauza kuti akaona anthu achipani cha Malawi Congress Party awathamangitse ndi kuamenya. Izizi nzomvetsa chisoni chifukwa sipanatenge nthawi kundilanda komweko membala wathu wina adabisiya adaphedwa mosadziwika bwino, ndipo ife chigulupu chathu chonse chakuti anachita zimenezi ndi achipani cha DPP. Kudzafika tsiku la lero apolisi sanatifotokozere ku chipani kuti achitapo chani chokhudza imfa ya membala wathu ameneyi. Tidakali ni mafunso kufika tsiku la lero. Izinso zikubwera patatha miyezi iwiri itatu pamene membala wina wa chipani cha DPP aona boche kwanje amene ali wachiwiri kwa secretary general adayankhula mawu onena kuti munthu akavala t-shirt ya chipani cha Malawi Congress Party amuotche kapena achite naye. Izizi zomvetsa chisoni kuti DPP ikufunitsitsa itabwerera mboma pokulitsa ziwawa mdziko, koma Amalawi ndodziwa bwino kwambiri kuti sangabwererenso ku ulamuliro wa nkhanza oyipa olephera wa chipani cha DPP. Malawi Congress Party yakhazikitsa ndondomeko zotetezera masupporters wawo, ndipo tawalamula Director of Youth a chipani cha Malawi Congress Party Honorable Baba Stephen Malondera kuti aonetsetse kuti mamembers onse a chipani cha Malawi Congress Party ngololezedwa komanso otetezedwa akamachita misonkhano yawo. Ndipo misonkhanoyi angathe kuchita kwina kulikonse, kaya ndi kumulanje kaya ndi kuthyolo, pokapoka kuli ku Malawi. Pambali pa kuyankhula uku tinafunanso tidzudzule mchitidwe wina umene wadzuka ku chipani cha DPP omangodzuka mmawa nkuyamba kudzudzula nthambi za boma opanda umboni. Kudzudzula kwawo akumanena kuti nthambi za bomazi zikufuna kubera masankho. Posakhalitsa apa anapita ku Kanengo kumene anakapeza ogwira ntchito ku ofesi ija ya NRB ali mkatikati mogwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Kumalo kumene atolangani mabungwe akazembe akhala kupitako nthawi ndi nthawi. Komanso kumaloku kunali kotsekula kuona kuti wina aliyense amene angathe kufuna kupita kumaloku angathe kupitako. Chifukwa chake iwowo anakwanitsa kulowa kumaloko. Nkuyankhula kwawo amanena kuti zikuchitika kumalo kumeneko nzofuna kuti achipani cha Malawi Congress Party komanso a NRB abere masankho. Nzofetsa chisoni komanso zopangitsa manyazi kuti ngakhale analibe umboni anabweretsa nkhani imparliament. Anabweretsa nkhani imparliament, tinawafunsa kuti apereke umboni, ndipo mtsogoleri wawo otsutsa boma mnyumbamo Bambo Chapunda alephera kubweretsa umboni wina uliwonse, ndipo anachita manyazi kufikira kumanena kuti nkhani tingoyisiya. Izizi sizodabwitsa. Fa chaka cha 2014 DPP inkalozera ndi kumadzudzula boma la PP kuti iwo a PP ndi amene afuna kubera masankho. Mkatikati komanso mobisira ndiwo anali kalikiliki kukonzekera kubera masankho. Kwa ife ndife okonzeka kuteteza kuti wina aliyense asabere masankho mchaka chimenechi, ndipo njira zawo zonse zokhotakota zimene anazikonza kuti mwina angatobera masankho pomanamizira nkumadzudzula anthu ena iwo akupanga zina kumbaliko zisatheke. Tindi chikhulupiriro kwambiri kuti nthambi za boma zikugwira ntchito yawo mosakondera chipani china chilichonse. Pomaliza penipeni ndifuna ndi dandauleko kwa anthu amene amakonda kuyankhulapo nkhani zokhudza ziwawa mosankha. Pofuna kudzudzula ziwawa tiye tidzudzule ziwawa mosayang'ana kuti chiwawachi chikuchokera kuti, komanso poganizira kuti wapanga ndani. Ndiwapemphe atolankhani kuti adzudzule chiwawa china chilichonse mdziko muno. Ndiwapemphe amachalichi komanso amabungwe amene asali aboma kuti adzudzule ziwawa zina zilizonse mdziko muno. Komanso ndiyamikirepo mochepa iwo amabungwe amene asali oyima paokha, ali oyima paokha amene amba kudzudzulapo mchitidwe umene chipani cha DPP ukuchitapo. Ndingophatikizapo tidaona pakati yapo kuti mapresident opuma adadzudzulako za ziwawa. Izo zinali nkhani zabwino kwambiri. Ndiyapempheso mapresident opumawo kuti atengeponso gawo kuwadzudzula DPP chifukwa amafika poyera nkumanena kuti apeni, aotcheni, amenyeni achipani cha Malawi Congress Party. Koma ndifuna ndinene mosaopa komanso mwalimbikitsa masupporters a chipani cha Malawi Congress Party
kuti ali ndi ufulu wina uliwonse wopanga misonkhano kwina kulikonse, ndipo chipani chayika ndondomeko zotetezera masapota zathu kwina kulikonse, ndipo pena paliponse pamene pamachedwa kuti dziko la Malawi tikafikapo ndiponso tikapangapo ndale zathu. Pomaliza titokoze mamembers a Malawi Congress Party amene anaonetsetsa kuti akalembetse kaundula wa vote, anamvera kuyitana kwa Malawi Electoral Commission. Tikutokozeni dziko lonse la Malawi, mamembers amene mwalembetsa mwaunyinji. Sungani chiphaso chanu mosamala, chifukwa pa 16 September 2025 tikawavoteranso achakwera kuti apitirize kulamula dziko lino, kuti ntchito zabwino zimene akuchita mdziko muno, kumanga misewu ndi zina zotero zipitirire. Ambuye akudalitseni nonse amene munabwera kudzakhala nafe mawa uno. Zikomo kwambiri. Zikomo tiyamike Secretary General tayankhula mchichewa chathu mchizungu zamveka, ndisaudziwa kuti mwina pangakhale zoonjezera tikhoza kupita kuma zilipo. Hai ndeti mva kwa regional chair. Waonjezerapo pa zimene Secretary General onena, ndifuna sonene chinthu ichi kuti zimene wayankhula atsogoleri wa DPP ndizachibwana, zimene ngati wenafe tikhoza kunena kuti zimaononga chipani, olikotsutsa koma olukwanitsa kumwapseza wanthu, kumwapseza songa khale chipani chimene chikulamula, kuti otatote ngati bomalo wanthu adzakhala bwanji mdziko muno. Nene chinthu ichi kuti wenafe daisi lako zimenezi ngati Malawi Congress Party yakhala zaka 26 ili kotsutsa boma, nkhani zake zimakhala zimene achita Victor Musowa zindonzo zakeyo, chifukwa ife njira ngati zimenezi tidayesa koso ma 1992 93 tili ma youth league ya chipani yomwe cha Malawi Congress Party omwe tidawapseza koso anthu motumidwa tsono ndo atsogoleri wena odamwalira omodzi olipo kuti kaziopseza na wanthu. Amalipiro ake ndi zaka 26 zimene dakhala ife tili kotsutsa boma, ndi utakuona kuti DPP singapirire zaka 26 ili kotsutsa boma. Tikafika September chaka chamawa DPP ikhala kuti yathira pomwepo. Olowerekeza zinthu zoti ife dachita kale 1993 ine ndili mnyamata padutsa zaka 30 chakuti pamene papo nkhani imene ndikamba apa ndiye iwo alukamba lero after 30 chakuti years DPP mapero ake mchaka chamawa chifukwa masankho awa so wina. Ngati wapa mpando wa chipani cha Malawi Congress Party mchigoja pakati, ndifuna kuti ndilimbikitse ma supporters a chipani cha Malawi Congress Party kuti mtsogoleri wawo ine mchigawo ichi ndine wabata kwambiri chifukwa ndalapa pa zimene takhala tichita mbuyomo zimene tidaononga nazo mbiri ya chipani, koma osopsezedwe chifukwa chipani ichichi kwamvomereza ndi mene mlembi wa mkulu wayankhulira chili nchitetezo chokwanira. Ndimati nene kuti chili nchitetezo choopsa koma chisakhale choopsa koma nchokwanira. Ndiye oziyankhula koma masupporters athu asapezeke wina wakonjenjemera ndontho yawo chifukwa wadakhala kwathu kudedza nkalati olubabwasa. Pano pachigawo chapakati pamene mtsogoleri wake ndine osaopa tiyeni tidzavotere chakwera wathu amene ife idamuyika pa mpando kusiyana nkukavotere chidutswa chimene
chikwangu chita phokoso losamveka bwinobwino. Aliyense wa Malawi Congress Party azivala makaka ake aziyenda. Ndipo nkachita kwacha ineyo panopa chifukwa auletsa kwacha. Musowa sangaletse kwacha wa Malawi Congress Party. Imene ndi liberation movement Malawi Congress Party. Nge sangaletse kwacha. Tere nkachita kwacha pano. Kuli kuonse kumene anthu otimvera oyankhe kwacha. Kwacha. Ochakwera. Ochakwera. Nanga boma. Boma. Fedose. Malu achakwera wali. Kudipi. Bwana SG. Bwana SG nchinde zikumwenerani. Tikawa pano sabata za jumpa hizo kupereka uthenga kwa Malawi kuyana na ivo vakayoya va secretary general vachiwiri uyo ndi mwimiriri kumphara ya Malango Honorable Chikwanje kumachinga vikaya vinthu vakuti tose Malawi tikazizimuka kuti kasi demokrasi ira yafika apa vakapereka uthenga kuti aliyose wa Malawi Congress Party para mwamuona wavwara maraya ya Malawi Congress Party mumuoche vikaya vinthu vakofya chomene andi imwe bwana SG mkawa pano kupereka uthenga wa mtende kuvapempha va DPP kuti ndale ni viwawa cha kweni icho chatizizika nchakuti vikupitirira andi awo vakupereka uthenga wa viwawa mbarongozi va maudindo yakuru kuchipani cha DPP vyaonesheratu pakwero bwana SG kuti iyi yazioka polise ku DPP ndivyo vapulikana ndivyo vapangana kuti DPP ikwere MCP mamembers yafwe. Bwana SG polise iyi Malawi muno tikumbingecha va Malawi valirede ayi kwendera ivyo DPP yanozya tivapemphe va DPP ngati chipani cha kwamba vazuzule ivyo mamembers yao yakuyoya ivyo warongozi wao wakuyoya ndipo timanyenge kuti DPP ili serious ndipo timanyenge kuti DPP ivi vapangana cha kweni vikufuma marongozi bao kweni chifukwa chakuti vakuzuzula cha ndipo ise tukumanya kuti ivi vyafumira kuchipani ndipo polisi wakhazikisa kuti tikome mamembers ya MCP kuti waleke kupanga misonkhano vaendenge mwakopa Malawi muno vaendenge mwaofi. Bwana SG uthenga ku DPP ivi vayamba ivi ndivyo vikuyambisa nkhondo ku Rwanda 1994 para vantu vakatimbananga vantu vakakomananga varongozi vakaperekanga uthenga kuti awa ni suchi ni cockroaches they are not supposed to be Rwandese awa komani vantu vakapulikiranga chifukwa chakuti varongozi ndio vapereka uthenga ndivyo DPP kupanga sono. Bwana SG mangoyo yakuti uthenga wao pa kupereka vakayoya kuti vachimbiziani vakayoya kuti vachimbiziani cha vakayoya kuti mumarane nawo chitani umu mungachitira icho chunganamula kuti vantu awa mbakwenerera yayi komani ngati machitira na membera witu yura kundirande kwenkura chifukwa kumachinga wakati vawo chani kundirande kuti chitani na umu mungachitira kunganamula kuti awa maranani nawo para nisingu dumurani komani vantu wose wa MCP sono ivo Malawi muno isi kumbenge yayi tukumanya kuti wa Malawi ni vantu wakutema mtende chipani cha MCP cha kutema mtende
ndi chifukwa chake tili pano kupempha ku DPP kuti ivo vimalire pen papa chifukwa isenase ngati MCP kuti titole nthowa iyo Malawi uyu wagolere moto. Malawi uyu wagolere moto. Andi kuwina visankho ni para maofya abantu yayi. Kuwina visankho ni para mawaphalira abantu binu kuti bakalembese para balembesa kuti bakavote. Osati kuopyeza abantu yayi. Ise tilirede kukavotera chakwera. Ndi chifukwa chake tili kulembesa munandi withu. Kwene iwa nyitu ataya nyengo kuphalira abantu kuti yaye kukalembesa yaye ID tiusenge pudanka. Malawi tikuendera malamulo, tikuendera malango. Dango leti lukhazikisa ndi tikuendera. Ise tifumenge ngati Malawi Congress Party na mapwitika cha. Ise tienderenge malamulo ayali mchalo. Tikuendera constitution, tikuendera malamulo ayalipo. Sona vya kuti kwale tifume kuwaro na mapwitika tikambe kutimbana na DPP ise tipangenge cha. Tikumanya kuti malamulo yalipo yagwirenge ntchito. Mabungwe timuongani imwe mwayambapo kuzuzula. Kweni mulipo banandi mwanyake mundafume. Mipingo fumani zuzulani ivayo ya msowa, zuzulani ivayo ya DPP. Chifuka para mwaleka kuzuzula moto wa golera imwe na mzamu ya pawe micha. Owa watu wanghani mulipano namwe ni nchito inu tieni zuzulani ivayo ya msowa, zuzulani iva uchita DPP. Chifuka namwe para mwatondeka kuzuzula vinu vyamba kuchitika moto wa golera imwe namwe muyepa mtendesha. Aliyose wawenge pa mtendesha. Tipempe aliyose mwina Malawi tieni tizuzule ivo amsowa wa yoya ivo wa DPP wapangana kuti wachitire MCP. Bwana SG utenga ngwenu taonga. Ulemu wanu mlembi watu wa mkulu kuno kuchipani cha Malawi Congress Party. Ineso ngati director of women kuchipani cha Malawi Congress Party ndufuna ndigwirizane nawo amene ayankhula kale kudzudzula khalidwe loyipa la DPP. Chimene apangana chomayima pa podium, chomayima pa sanja ndikumakhala aukali kukalipira komanso kumauza anthu zonena kuti aphe komanso athamangitse aliyese wa MCP pa msonkhano pamene tikupanga. Chimenecho ndi chipongwe. Pachichewa pali mawu wina akavula winanso nkuvula imeneyo imakhala nkhondo. Ndiye ife tikavula musatinene kuti ife talakwa. Chifukwa kunsonkhano kumapita azimayi. Kunsonkhano azimayi wakamapita amakhala kuti mwina aberekaso mwana kumbuyo. Ndiye mukanene kuti mukaona kumeneko mukaphe. Ndiye kuti mufuna kuti mukaphende azimayi omwe, mukaphende ana omwe. Izitu ndi ndale. Ndale sitiwinira kuphana. Ndale sitiwinira ndewu. Ndale tikamakawinira kumavoti. Ife Malawi Congress Party takonzeka kuti tikupita kumavoti pa 16 September 2025. Ndiye mumati mukamayima ndikumayankhula mumayiwala kuti kunja kumacha. Ndiye ife sitilola kutero iya. Dziko la Malawi ndilo mweli tilibe kwina kothawira. Chifukwa nkhondo imene mukuyifunayo amene amazuzika ndi mzimayi, amene amazuzika ndi mwana, amazuzika achikulire, amazuzikanso aulumali. Ndiye inu mufuna kuti yayi koma kuzikhala nkhondo. Kunsonkhano kuzikakhala kuti anthu akamenyedwe. Zoona. Nthawi ngati mumanena kuti ndinu DPP, Democratic Progressive Party. Is this democratic? Mufuna kuti mutibwezeretsereso mbuyo. Komanso zimenezi kuchitikazi tikudziwa muchita dala. Mukudziwa kuti ife Malawi Congress Party sitifuna za mtopola.
nde mumachitira dala kuti asapanga chilichonse koma mukulakwa kwambiri chifukwa pano tikunena pano ICG tili nawo ose awatakhala pano mukuwaona kodi amene wawa akanena kuti anyamata athu azibwezera zikhala bwino dziko linde kuti tulifunira zabwino chonde ndikupemphani azitsogoleri anzanga andale tikamayankhula tikayima pasanja tiyeni tiyankhule zomanga mtundu wa Malawi tiyankhule zonena kuti tsiku lina nafenso tidzafuna kuti tikhale muno inuyo ngati muli nkwina kopita koma inafe tilibe kuti tikhoza kupita kotero ICG nkhani ndikuyankhula ndi mtima odandaula komanso okhumudwa nchifukwa chake mukundiona ngati kuti ndikuyankhula mokalipa koma ukuku ndikudandaulira azimayi amene amapita ku misonkhano amavulidwa kumadyetsa nsalu kuti idya nsalu yako imene wavala zimenezi tinazionapo mbuyo momwemo 2020 tinaziona zimenezi 2019 tinaziona zimenezi amapanga zimenezi a DPP ndi afuna azipitiriza zomwezo kodi tikabwezera zimenezozo zikhala bwino ndiye ife sitifuna zobwezera koma tikungokudzudzulani kuti zimene mukupanga siyani tiyeni tizingoyima pasanja ndi fundo zonena kuti anthu akakuvotereni ife tinazo kale fundo zathu Dr. Lazarus Chakwera wathu wa clean ameneyo tukalowa naye 2025 zikomo kwambiri. Tayankhulapo zinthu zingapo ndi bwereze sana pembe mwina atolangani pyolera mwa a publicity secretary kuti mwina ali ndi mafunso mawu amene ndingayankhule ndiyankhula dziko DPP komanso ku chipani cha my Congress Party ngati dziko limakhanda atsogoleri chifukwa tinapempha kuti amipingo amabungwe atsogoleri osiyanasiyana tigwirane manja kutsutsana ndi mchitidwe ofuna kuti mdziko muno mukhale zipolowe zosatha uthenga umenewu muutenge ndinapemphanso atolangani kuti tidzudzule mchitidwe wa ziwawa mosatengera kuti ziwawazi zikuveka fungo la ndani. Chachiwiri chipani cha DPP apolisi akamakutsatani ndi mawu anu mabwera nkumanena kuti mwina dziko likuponderezani koma ifenso tikwadandaula apolisi omwewo chifukwa taphedwa munthu membala wathu kundilandi ineyo banja lija limandiimbira phone tsiku ndi tsiku tufuna mayankho kufikirapo mpaka na sabata yatha mbale wathu anaphedwa motani ndiye ifenso tikwapempha apolisi omwewo tifanso tifuna kutenga malamulowa m'manja mwathu. Pomaliza ndifuna ndipembe masapota za chipani cha my Congress Party ndimanena mobwereza kuti timu yowina sipo ndifuna ndinene mawu awa mwezi ndi afu apitawo tinalikalikiliki kumema masapota wathu kuti akalembetse potsatira ndondomeko za democracy ndipo tagwira ntchito imeneyi mopanda ziwawa mopanda china chilichonse chopondereza munthu aliyense. Komanso ino atolangani ndi mboni kuno kuli atsogoleri a DPP amapanga misonkhano yawo poyera kwa Ngona kwa Chinsapo kukasungu kudowa simunamvepo tsiku limodzi kuti athamangitsidwa amenyedwa aopsezedwa chifukwa ife mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Chakwera sakhulupirira ziwawa komanso timanena pano momveka bwino kuti sitidzalola ziwawa. Ndifuna ndiwapemphe atsogoleri a chipani cha my Congress Party ngakhale mitima yawo ili yowawa ngakhale zikuwapweteka kuti asayerekeze kuyambitsa ziwawa mdziko. Ndifuna ndikupempheni kuti chonde musakhale nawo oyambitsa ziwawa. Zidebe ziwiri zopanda nzeru olo zopanda madzi zimasokosera kwambiri komanso inuyo mukayamba ziwawa ngati atsogoleri a chipani cha my Congress Party komanso anyamata my Congress Party mupwetekitsa mtundu. Anthu amene avulale monga amene amanenera Honorable Jean Sendeza
kuti amene amavutika kwambiri azimayi, wana, okalamba ndiyo ena otero. Panopa pamene dziko lathu lili mavuto osiyanasiyana, pamene Achakwera akuonetsetsa kuti athane ndi mavuto amenewa, tisalole kuti ziwawa zibwere mdziko muno. Podzudzula ziwawa sitikukupatsani achipani cha Malawi Congress Party certificate yoti nanunso muyambe ziwawa. Utenga umeneyo umveke, chifukwa ifeyo masankho akubwerawa tiwina afune asafune. Masankho sitimawina pa pepala, masankho sitimawina pa desk, masankho timawina pa ground. Anthu anu ali kuti alembetsa, ndipo atalembetsa akavota mpamene timawinira masankho sitiwinira kupetsa anthu ndalama kumakhala maofesi nkumanena kuti wakuti adzawina, sizitheka. Ndifuna nena mawu amene wachifukwa ena pakati apa mitu yawo anambo masangalala atinena kuti ife tidzawina. Mukafuse ku America adanenanso kuti adzawina, mukafuse ku France adanenanso kuti adzawina, mukafuse m'Malawi muno wena adakagula masuti kuti iwo akonzekere akavale masuti ankati adzaraninso adzawinanso. Chitsanzo ndimachinena ichi si chitsanzo chopweteka koma nchoona. Anzathu omwe wadachita kafukufuku tikupita kukalonga adanena kuti akuti kumeneko iwowo kapena dziko lino limadana na Chakwera. Zidadabwitsa kuti kukalonga kuja onse adavotera Chakwera 3-0 Chakwera nkuwina. Komanso mkatikati mwa zimenezo kumangochi kuja tidakawina mpando oti sitidawineko. Dziko lino silimene anthu amaganizira kuti anthu awiri atatu angakhale pasi nkumaphika mmasamba mwawo nkumawawuza kuti takafunsa anthu awa akuti masankho adzayenda motere. Zimenezo yayi, ife timakhulupirira pa ground, timagwira ntchito pa ground. Chipani cha Malawi Congress Party chimazikizika pa ground, si chipani chozikizika matsamba amchezo kapena zolembalemba. Atolangani Mulungu akudalitseni, kalembeni mene mungalembere, kwapo kalemba mene mungamasukire mukadzudzule nchitidwe waziwawo dziko lonse. Tikupitaku choka pano fika 2025 my emotions amakhala okwera. Chipani chilichonse chimene chimakani maloto lidzalowa mboma chikaona lisizi kuyenda chimayamba ziwawo. Koma ndikupemphera atolangani gwirani ntchito yanu muona kuti Malawi apitirebe kukhala mmodzi. Tikatero ifeyo tamaliza zoyankhula vathu. Zikomo kwambiri. Ndikoti momba yangu ya chipani fundo yangu imene akuluakuluza khalapa ndiyo kuti ife tikudzudzula zimene tipipi kupanga, ndipo tikunena kuti izizi ndimene nkhondo imayambira, nkhondo yapachiweniweni, nkhondo yoti imakwanira pa genocide. China chimene taona pano chakuti ife ya Malawi Congress Party tikunena kuti izi zikuonetsa kuti DPP ikudziwa kuti ikuluza. Tikuonanso kuti izi ndi njira yofuna kuti abereso kuti ife zilipana ndi ziwa utani abera. Ndechina chimene chanenedwa pano ndichakuti Malawi Congress Party sikuopa. Tikamanena kuti ndife apisi kapena timakhulupirira bata ndi umodzi, sikutanthauza kuti capacity yoti tibweze tilibe, koma timamvera president wathu eti ndiponso makamaka timakonda dziko lino chifukwa amene anayambitsa dziko lino ndifeyo. Akamati Malawi chipani chimene chinayamba dzikoli timadziwa kugumula paliponse tugumula zathu zoko. Komaliza atsindika mlembi wathu wankulu kuwina masankho ndi kukonzekera. Nkona timapita ku registration, koma makamaka ndinene pano kuwina masankho ndi kupanga zokondera Malawi, kuyika misewu mene akuchitira Achakwera, kukapita ukagawa chimanga kumene kuli njala ndiye kuwina masankho, kupitiriza ATM strategy ndiye zimene zimawinitsa masankho. Akafuna formula sikutukwana kapena kufuna kumenya anthu, koma osaopseza Malawi, koma kumanga mudzi ndi kupitiriza zitukuko.
moti ifeyo monga chipani ndibwereze tisabwezere wina aliyese. Mukadzaona munthu muli pa ndewu ayamba kuluma mudziwe kuti akuluza. Eti tayamika kwambiri komalizitsa kwenikweni sanabwere masankho. Ndifuna ndinene kwa aliyese supporter wa Malawi Congress Party kuti kukacha mawa panga kwacha fati tusamapange. Ukakumana munthu akati uli bwanji umuyankha kwacha. Pali pose tikati kumenya kwacha mabwinobwino. Ndepano tipemphe amene angatifuse afunofusa mafuso titenga mu series titenga maround eti koma chonde tisabwereze tidziwitse kuti wachoka ku news iti and chachikulu tipindule pa zimene tabwerera pano. Tifatsa kwambiri muchichewa poti anthu ambiri ali kumudziko amene akuopawo ndi woti chizungu chitokhala choti chili patali komanso tidzapanga kasamari pang'ono poti zinthuzi zikumamveka patali ete. Ndi amene afunafuse mafuso akweze manja muti uzako dzina la ujenu radio station imene muli no and then mabwana ali patsogolowa aziyankha. Ma supporters tipemphe kuti tikhale controlled tisafa paliena kuti mva amene tumvera amata oyamba mantha. Eti tiyeni nditu tibonge 5 titenga round ya 5 kenako. Zimwambiri ine dzina langa ndi Alex Banda ndimagwiranso Zodiac. Kumva zomwe malankhula achimwendo komanso achilondola ndi ankandawire ndi nena nonse zikusonyeza kuti aliyense akufuna apereke mbali yake kuti zinkomere. Chipani cha DPP ndi zinanso nazo zikaonanso zonga zomwezi zikumalankhulanso monga amene mukuchitiramu. Chidwi changa chilipoti kodi inuyo atsogoleri mubwera liti limodzi ndi kudzudzula ziwawa zomwe zikhoza kubukitsa nkhondo mdziko muno. Ziwombo. Titenga a set of 5. Chabwino mwina kungonjezerapo mmene wafusira Alex ine ndi Imon Piringo from Zodiac. Ndimafuna ndingodziwa nawo kuti zipani zimene zotsutsa boma zakhala zikubwera kumanena kuti mwina kumakupanga na accuse ngati chipani kunena kuti mwina mukugwiritsa ntchito meki komanso NLB kuti mubere zisankho. Ndipo amafuna kuti atsogoleri amene ali kumeki komanso NLB atole pansi maudindo. Sitikudziwa kuti ngati chipani position yanu ndiyo tani pa nkhani imene ya atsogoleri ameneyo. Zikomo. Okay, ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Fusolanga, I just wanted to learn if you have formally registered your concern with Malawi police in the recent incident. Thank you. I think we've got 2 more to go. Any other? Aye. In the absence, Tiambepo Kuyanka. Over to you, SG. Nditokoze kwambiri chifukwa cha mafunso anu atolankhani muja tinathokozera kuti tinakuita nani mu nyengo yochepa kwa mabwera. Choyamba kodi mukhala ngati mufuna kuyankhula aliyense akumafuna kuyankhula zokondera aliyense akumafuna kuyankhula zokondera mbali yace kodi mukhala liti pamodzi ngati atsogoleri azipani nonse nkudzudzula ziwawa. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti kukumana kwathu kumene timakumana ku Center for Multi-Party Democracy tikamakumana zimaoneka ndithu kuti tikumvana. Chimangotidabwitsa nchonena kuti anzathu ngakhale tikamaliza zokumana zicha amapitirirabe kumapanga zimenezi. Pa msonkhano wa kundilande panali akuluakulu ngakhale Secretary General wa chipani cha DPP anali pomwepo amene timakhala naye ku Center for Multi-Party Democracy. Anakakhala munthu wina kuti zinamukhudza anakagwira microphone pomwepo ndikudzudzuliratu pomwepo. Sibweziso press conference tiupangitsa. Tifanira kanena kuti a DPP wainakeyo aona kuti nizolakwika. Chifukwa Amukhito anali pamene popo pa msonkhano koma Amukhito atamva zimenezi anangokhala chete.
chachiwiri ndiponso anaombera m'manja komanso anakahaga amene anayankhula zimenezo. Chachiwiri atayankhula achikwanje kunena kuti muzikawawotcha anthuwa ifeyo tinakadandaulanso, ndipo iwo wa DPP analephera kuwadzudzula achikwanje zimenezo. Fada anena kuti mamembala wathu mawoopsa kwambiri moti timanena kuti mwina demokrasi ya ku Malawi anakhala kuti ndikunja ankayenera kutula pasi udindo wawo olowaphungwa nyumba yachani ya malamulo. Chifukwa ponena kuti mukamuona munthu wavala t-shirt ya MCP mumuotche andiwe nkukhala mtsogoleri, member of parliament, deputy secretary general kunoko ku Malawi Congress Party zitangochitika zimenezozo ndimanena kuti sitingadikire sokawo za president ayi. Munthu ameneyo nthawi yomweyo timuyimitsa pa mpando wake kuti ife tioneke kuti sili ni mbali imeneyoyo. Koma anthu amene ajawa ndi amene kumathokoza kumachita congratulate kumahaga. Ndiye mukafunsa kuti kodi mmakhala pasi limodzi, timakhala koma ndi chipimba maso chabe. Chifukwa tikakhala limodzi akumahagaso anthu aja. Mwachitsanzo panopo munthu atati ayankhule zosembana ndi ngodya zinayi zachipani. Ineyo ngati secretary general ndikuyenera kuti ndidzudzule pomwepo. Ineyo ngati ndalakwitsa president Dr. Chakwera akuyenanso kutani kudzudzulanso. Ndeti madziwa kuti izizi ndi munthuyo amene amayankhula. Koma ngati munthuyo akuyankhula iwe ndikukamuhaga hagiru ndiye kuti ndi congratulations. Mayankhulawa atisangalatsa. Tsono ngati secretary general wachipani akukamuhaga munthu amene akunena kuti athamangitseni anthu kuno asapezeke kuno asapange kwacha kuno sizabwino. Funso lachiwiri onena kuti ayi kodi pakhala pakatipa onena akumanena kuti mutule pasi udindo akumeki mutule pasi udindo akuNLRB. Tiphunzire kusiyanitsa chipani ndi nthambi za boma. Meki si Malawi Congress Party, NLRB si Malawi Congress Party. Ifeyo chimene timangodziwa malamulo oti akati musankhe munthu wogwira ntchito kumeki kwenikweni wa pampando. Chimene timadziwa malinga ndi malamulo ndionena kuti amasankhidwa koyamba ndi mabwalo akuluakulu a court, Judicial Service Commission. Ndimene masankha anthu kuti a president anthu amene aona ifeyo kuti agwire ntchito ndi awo. So ku court konso si ku MCP. Ndiye kuti amaona munthu amene ali nkuthekera chiyambireni mu mbiri ya dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi amasankhidwa ndi anthu akumabungwe a court, Judicial Service Commission. Ndiye amene aja amalemba kuti anthu awa mutatisankhirako. Ndiye munthu uja akasankhidwa zimapita ku nyumba ya malamulo ku Public Appointments Committee. Kumene amakasankha kuti panthu munthu amene mwamusankhayi tamfufuza ndi uyuyu. Ndiye ifeyo tikayankhapo chani pati sitilenga nawo gawo pakasankhidwe ka munthuyo kafufuzidwe ka munthuyo. Ndiye ife tizikayankhapo chani pamene mamusankha ife sinatenge nawo gawo. Chikati khudze nchiyani palibe chimene tingayankhulepo chifukwa munthuyo amasankhidwa ndi Judicial Service Commission, amakatsimikiziridwa ndi nyumba ya malamulo. Anthu osewa ndi malamulo a dziko komanso amaona kuthekera kwa anthu. Chachiwiri, pofuna kumuloza munthu chala umamuloza munthu chala ndi ntchito imene wagwira. Sumuloza munthu chala ntchito sanatani sanagwira. Ndiye chumatidabwitsa kuti kungomuona munthu mwambo uthawa muthawa chiyani. Chifukwa munthu ukabwera poyera nkumati mwalakwitsa icho mwalakwitsa icho mwalakwitsa icho nkumatenga lamulo la masankho nkumaluunika lamulo lija nkumachita point out kuti chimene timati mwalakwitsacho chili mu lamulo ili, chimene timati mwalakwitsacho chili mu lamulo ili. Chifukwa anthu amene amapita kugwira ntchito zoyendera institution kapena constitution ya dziko la Malawi amagwira malinga ndi malamulo achani a dziko. Olo atakhala ndi nzeru zawo za mutu mwawo sangakadutse malamulo achani a dziko. Amatenga nzeru zawozo kuzisiyapo koma amatenga malamulo a dziko nkumagwiritsa chani ntchito. Ofuna kuwadzudzula anthu awa amayenera kupita ku malamulo a dziko nkunena kuti lamulo ili likuti ichi, lamulo ili lakhota apa. Ndiye akayankhula zimenezo zimakhala zomveka ku dziko. Koma mukabwera poyera nkumadzudzula anthu kuti awawa ngoyipa ndiye tonsefe tizikathawa nawo kenako nkumakafunsa tuthawa chiyani. Ayi sitingachite zimenezo. Ngati chipani cha Congress Party sitiyankhulapo fa izo ndi nthambi zoyima pazokha. Komanso kumeneko kuli akuluakulu amene amayankhulira nthambizo komanso timakhulupirira ayinyake amene amatchulidwawo ali mpakamwa pamene angathe
kudzayankhulira. Ifeyo ngati chipani ndife oyolowa mbwalo kusewera nawo mpirawo. Sitingasankhe lifali. Sitinganene kuti game iyi mutisankhire lifali wakuti ayi. Sitinganene kuti game iyi lifali akhale wakuti ayi. Game yakhale lifali wakuti ayi. Ife tikungolowa mbwalo. Lifali akatsatira malamulo. Olotera tisinachite bwino bola malamulo atani atsatidwe. Lifali akatsatira malamulo ngati tachita bwino ife tikanena kuti tachita bwino malamulo sanagwira chani ntchito. Tipuzire ngati mtundu wa Malawi kunena kuti munthu akamagwira ntchito ali ndi ufulu ngati Malawi, koma munthuyo akamagwira ntchito zokhudza dziko azitsata malamulo achani a dziko. Koma tisabwerese nkhani zopeka zimene mwakambirana m'makuka mwanu kuti zimenezo zikhale pamenepo. Ndikupati funso limene ndaliyankha bwino kwambiri, koma ngati simunakhutire mungatobweranso. Koma funso lina limene limati ndiyankhe, kodi mwakadandaula ku polisi? Ngati munandimva nkuyankhula kwanga ndanena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito malamulo m'manja mwathu kapena kutengera malamulo m'manja mwathu. Zoona zodziwika bwino kuti tikulamula ndife. Zoona zodziwika bwino kunena kuti ifeyo tinakakhala anthu ofuna kuphwanya malamulo kapena kupanga abuse malamulo, tinakakhala patsogolo ndife pa nkhani ya ziwawa. Koma mwina Malawi ndi odala kuti chipani cholamula nchimene chikupempha mtendere. Malawi ndi odala kwambiri. Malawi ndi odala kwambiri, chipani cholamula nchimene chikumakhala pasi nkumauza anyamata wake musachite chani ziwawa. Malawi ndi odala pasi pa Dr. Lazarus Makathe chakwera kuti munthawi imene mwina ifeyo ndi amene anthu akumabwera kuno. Nnabwera pano kudzakuzani kuti tifuna mayina amene adachita ziwawa kumbowe. Nanena pano challenging. Chifukwa wankati kumbowe mpaka na lero palibe journalist analembako dzina la ziwawa za kumbowe. Chifukwa chiyani? Akudziwa kuti kumakhala kophweka kudzudzula chipani cha Congress Party pamene akudziwa kuti sima la Congress Party. Ndakupatsani chitsanzo chabwino. Alfred Gangata, DPP Vice President Central Region, amakapanga misonkhano mu Central Region mu. Nkumadutsa anyamata nkumamuona uyo Gangata akupanga misonkhano opanda futo lila lilosi. Chifukwa chiyani? Timazindikira ndi kudziwa kuti democracy inabwera mdziko ndipo zipani zonse zololedwa kukhala mchani mdziko. Sikuti chifukwa choti kuno ndi kulikulu kwa MCP ndiye wina asapange msonkhano. Even kudowa kwa ine kumene ineni machokera pamudzi pa secretary general alipo monitor wa chipani cha DPP. Sikuti ine ndinganene kuti chifukwa chani uli monitor wa chipani cha DPP, chifukwa chani ukupanga za DPP. Ufulu umalola kuti munthu asankhe chipani chimene akuchitani akuchifuna. Komanso mukadzaona zinthu zikulakwika pansipa mtsogoleri wamkuluyo wasadzudzula, mudzadziwa kuti mtsogoleri wamkuluyo ali nawo gawo pazatani zochitikazo. Ifeyo ku chipani chathu panopa ndimanena monenetsa anyamatawa kuti akachite chibwana ndiye kuti iwo anyamatawa achotsedwa mchipani. Ndimanena zimenezo chifukwa kuyambira mtsogoleri iyo alibe nthawi yokamba kuzaziwawa. Ndi apolisi tawadziwitsa, koma ifeyo sitifuna kuwauza apolisi kuti kamangeni musowa, kamangeni chikwanja. Achikwanja adatengera ku koti ndipo nkhani ili ku koti. Ife sitingalowerere. Ndipo sitingalamula apolisi kuti panopa nkhanizi mutamangitse, panopa musowa muamange. Osa amene anakapita ku ofesi ya NLRB nkukalowa kumene kujamanyamula zinthu makhadi a anthu. Ifeyo sitinganene ndife kuti kamangeni anthu aja. Zili ndi NLRB ukadandaula ku polisi, anthu apolisi ngumagwira ntchito yawo. Because there must be separation of powers. We are a political party, we are not police. The police must remain independent. And let me answer in affirmative the issue about Meg Chair and NLRB Principal Secretary. Let me say it very clear that in the history of this country, and according to law, Malawi Electoral Commission Chairperson, the nomination comes from the Judicial Service Commission. Judicial Service Commission is an independent body. This is an independent body. It's not affiliated to any political party. And in history, they have been nominating chairpersons. Once they do the nomination, the names are sent to the president. The president is not a final authority. The name goes to Malawi Parliament, the National Assembly. The Public Appointments Committee, which is
a committee which comprises all 3 or 4 major political parties in the country. They do conduct an interview to see whether that person really fits to become a chairperson. They do that. Once that is done, then that's a final thing. Any political party is not involved in the nomination, is not involved in the confirmation. This is what it is in the Constitution. And for that reason, we cannot comment anything about a chairperson of Malawi Electoral Commission, because we are not party to the nomination, neither are we party to the confirmation. And therefore, we leave them to do their independent job. The second thing is, everyone who has been nominated and confirmed duly does exercise their work, not because of their expertise, their knowledge, or where they come from. They do this in following the laws of Malawi. No one can do whatever they want nile-wile. These people follow the laws of Malawi. It is therefore very necessary that if they indeed do anything mischief, those people should point out what is missing in the law, other than just pointing out fingers and say so and so should go. They should go to the laws of Malawi, find out any fault, and now bring that, flag it out to the media to say, this is what Malawi Electoral Commission is doing, this is against the law, this is what must be condemned. They have never done that. What they do is gather with full of hatred and nepotism and start castigating these people. And they want us now to join them to do that. We can't do that. We have never done that with any other chairperson in the past. Finally, if we are partakers or stakeholders in election, and then Parliament confirms a chairperson, for us, we take everyone working at MEC as referees. We cannot dictate how the ball must be run or how the rules must be bent. It is actually them that follows the law. For us as a party, what we are geared is go register, go and vote for Dr. Chakwera. That's what we know. And we are busy now going underground, encouraging and establishing structures underground. And we are doing this across the country. And as Secretary General of my Congress Party, I can assure Malawians that no matter what propaganda, politics is not won on the table or desk reviews. Politics is won on the ground. Malawi Congress Party is going to win the 2025 elections, whether one wants it or not. We are not intimidated by any survey or anyone who sits down to go naive. And even if the surveys are in that nature, we are not. And for a good example, when they said this prior to the Kalonga by-elections, they said that Afrobarometer said, no, I think people don't love Dr. Chakwera. We told them, go and find out from the ground. We won all the 3 wards in Kalonga. Just soon after Afrobarometer had said that, we went ahead to win the Mangochi by-election. I can tell you, even if there's a by-election, even in Cholo today, we are going to win. Because as a party, we know the technical know-how how to win elections. Elections are for the people on the ground, not for the people doing desk reviews. I'm not trying to undermine any survey by Afrobarometer, but I'm trying to tell them that once they continue to enjoy that right of doing surveys, we enjoy our right of doing ground politics. Thank you. Should close. Yeah, we done. It's okay. It's done. Yeah. Thank you very much. Tafika kumapeto. Ndiyamike kwambiri kuti tamaliza ndipo mafusa fusidwa momasuka ayankhidwa eti. Koma ndilakwa ngati sitimaliza ndikwacha. Atipatsa mapemphero bwana Mkeni Msonda honorable. Muzatipemphera. Ndepoti nkhani inali pano inali ya ufulu wopanga kwacha eti. Tingopanga komaliza. Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Boma. Ife tonse tikavota. Zikomo kwambiri.
mudzati pempherere bwana. mmenemo ndi mmene tamvera kuchokera kuno kulikulu la chipani cha Malawi Congress komwetu chipani chimenechi chinali ndi nkhani zosiyanasiyana zomwe chinadza nazo. Chachikulu nchoti yayi kuno iwo sakugwirizana ndi ziwawa zomwe zikuchitika komanso adzudzula zipani zina zomwe zikupitirirabe kukamba kuti yayi chipani chimenechi cha Malawi Congress chikufuna chibere mavoti kapena chisankho cha chaka chamawa kungofuna kuomba mkota osachitutsa gaganidiwa kwenikweni. Mfundo zikuluzikulu zomwe watola nzotani Alex, mfundo zazikulu kwambiri mene tinadziwira kwayambirira kuja kudzudzula ziwawa amene afotokozera koma kwakukulu adzudzula amenewa ndi Victor Musowa pa zimene anayankhula ku Blantyre sabata imene yapitayi ku mapetoko kunena kuti zimenezi nzobweretsa ziwawa pandale makamaka mdziko lino lomwenso likupita kutsogolo mwina ku nkhani za chisankho. Anthu angapo ayankhulaponso tinaona Jini Sendeza amene wandi nduna yona zakusasiyana pakati pa amayenda abambo anenapo kuti nkhani ya ziwawa pandale imakhudza amayi komanso ana. Taonaponso amenewa ndi Harrington Awire anenaponso kunena kuti mwina zimenezi makamaka Zebulon Chilondo adzudzula anena kuti zimene akuchita DPP akuti zitha kuchititsa kuti chipanicho chithe pofika chaka chamawa akuti ndi mmene MCP mwine nakhalira kunja chifukwa chochita zinthu zina zobweretsa ziwawa avomereza ndiponso atanapepesa analapa. Komanso naona nduna imene yazamasewera Auchizi Mkandawire makamaka akunena kuti iwo anena kuti ngati chipani akufunitsitsa kuti DPP idzudzule zimene akuyankhula atsogoleri awo akapanda kudzudzula ndiye kuti nzochita kugwirizana zimenezi kuti adziyankhula modero akuti ndi polisi zochita kukonza anachita kulemba kutero. So palinso nkhani ine imene ananena kuti munthu wina wa otsatira chipani cha DPP anaphedwa ameneyo akuti afunitsa polisi afufuze kuti chinachitika ndi chani. Pomaliziranso ndinafunsa ine kuti mwina mwayima pati pa nkhani yoti mtsogoleri wa bungwe la MEC Anabel Mtalimanja komanso mlembi wa NLB atule pansi pomwe zipani zina zonenera iwo akuti zimenezo ife sitichita nawo zimatsatira malamulo ndiye sifa amene timachita zazikulu zimene anakambapo ndi zimenezo zanga Alex. Ameneyo ndi nzanga Imoni Piringu kungoomba mkota zikuluzikulu mfundo zomwe zamangidwa kuchokera pa msonkhano omwe anakonza ndi akuluakulu a chipani cha Malawi Congress motsogozedwa ndi mlembi wamkulu a Richard Chimwendo Banda. Iwowa atsindika kuti iwo sakugwirizana ndi ziwawa komanso anena kuti salibe mbali iliyonse kapena gawo lililonse mu kusankhidwa kwa adindo akuluakulu monga ku MEC komanso ku NRB. Tithokoze kuti inu munali pamenepo kuonera ndithu msonkhano umenewu wa atolankhani omwe umachitika kuno kulikulu kwa chipani chimenechi cha MCP kulikulu la MCP kuno mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye pamenepa ndiponso pa mtsiriziro penipeni pa msonkhano umenewu akuluakuluwa ndikuti akuchoka. Ndithokoze anzanga onse omwe anali kuno ndithu kupatsirani mawa uno zonse zomwe zachitika kuno. Ine dzina langa ndi Alex Banda, tikubwezereni ku area 47 sector 5 Quad Bridge Center.